Pini arni samai birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, lason non birta thepi langpon sinang. Inut arta ningkan 30 asarbura methang hidi thengpi along kok thachipisi apran charmudet. BJP Socheng Mondol Committee atum pen Rengbonghom Auditorium Hall along International Yoga Day talondun. Non herjong BJP along kachepa-okdun Sonjit Dera pen pherangke amei ingni ponsi Langpher APHLC party amaiphu Komola Enghi aphan lamvoi kipi. Langmang Rongphong arat atum thurpak pensi niphli apharman tovar keselam asai kedengpon. BJP Hamren Mondol Committee atum pen chepatirpi ponsi BJP kangdang amei kangnipon. Krida Bharati West Karbi Anglong atum pen Serdihun aklam along International Yoga Day talondun. Non birta puthot angton pen langpon sinang. Nijang Karbi Anglong Kheroni Police Station keparlopon angkang Kheroni Megvi ahithi along inut arta ningkan 30 asarbura kok thachipisi apran charmudet. Vosik niphai 21 arni Kheroni Police Station keparlopon angkang Megvi hidi arong along inut ningkan 30 asarbura abang hidi kechedam pu pen amethang hidi along thengpi arum along kok thachipisi apran charmudetlo. Rat atum pen labangso kesitang arpar pum theklongsi Kheroni Police Station along kedo raikom saiki atum aphan birta pisi Kheroni along kedo raikom saiki atum pen tongsekot pen adim aklong an palidunsi kesitang arpar pum aphan chepredeng ponsi Diphu Medical College and Hospital along an postmortem aphan vanlo. Apran kache-endet mate apran kacharmudet kok thachipisi apran kacharmudet abangphu karlitang Purno Bahi Chauhan pusi pangthekpon. Kopi apot tong apran kache-endet lone labangso aputhak birta keripdunbom ahut an abangke klardak birta avelang. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri কিন্তু Abirta. কথাটো হৈ গ'ল, কালি কি হৈ গ'ল, এনেকা অলপ মদ খাইছে বুলি, এনেকা এনেকা হৈ গ'ল বুলি, আৰু লাষ্টত কি হৈ গ'ল ক'বই নোৱাৰোঁ। লাষ্টত কি হৈছে, আকৌ লাষ্টত মানুহবিলাক চব ঘৰত বিচাৰি আছে, ঘৰৰ পৰা কোনো দেখাই পোৱা নাই, মানুহটো হেৰাইয়ে গ'ল। তেতিয়া এইটো আগতেও একবাৰ এনেকা গৈছোঁ, গৈছে বোলে জেংখুৰু গাঁৱত থাকি গ'ল, ফজিৰত আহি পালে। হা, আৰু একবাৰ এনেকা হৈছিলে। তে জেংখুৰু গাঁৱত এইটো ভাৱতে মানুহবিলাক চুপচাপ থাকি গ'ল ঘৰত, ৰাতি বিচৰা চেষ্টা কৰা নাই। মেইন কথাটো এইটো। তাৰ পিছতো কি হৈ গ'ল, আকৌ এতিয়াতো সন্মুখত দেখা পাই গ'ল। কোনখিনি জেগাত ফাঁচি লাগিছিলে? হা? তেওঁ ক'ত? এইটো সুভাবস্তি পাহাৰ বুলি কয়। অ, বেলেগে দেখা পালে আৰু? বেলেগে দেখা পালে। কোৰ মাৰা মানুহ, তাৰ ঘৰত মানে কোৰ মাৰিবৰ কাৰণে হাজিৰা লগত আহে মানুহটো। হয়, হয়, হয়। তেতিয়া গৈছে, যাত বহিছে, যাত বহা জাগাত আছে, তাতে মানুহটো এইটো ফাঁচি লগাইছে, এইটো কথাটো। অ। মানে এনেকা কোৰ মাৰিবৰ কাৰণে কৈছে, এইটো মৰ্ণিঙত গৈছে যে মই ফটাফট ফজিৰত যাম, কোৰ মাৰিখিনি আহিম, ফটাকে ছুটি লৈ ল'ম বুলি, এনেকা কথা হৈ গ'ল কথাটো। এইটোৱে কয়। কি নাম আছিলে মানুহজনৰ? কোনে, এইটো মৰি যোৱা মানুহ এজন। এইটো মৰি যোৱা মানুহটো পুনৱাচী চৌহান। বয়স কিমান মান হ'ব? 60। এনেকা হ'ব। অ, এনেকাই হ'ব, 60। এই গাঁওখনৰ নাম কি? এইটো মেঘবেহিদি। भात खाया, उसको माथा में क्या टेंशन हो गया, बाजार गया था, बाजार से आके घर पर नहीं आया, क्या बोलोगे? तो सुबह हुआ तो दूसरा आदमी देखा था, तो वो बोला जे आपको घर का आदमी हम वहाँ देखा है, तब लड़का लड़की उठ के दौड़ के गया है घर से। कहाँ में वो था? लड़का उधर सोया था। हाँ, और वो कहाँ था? वो बाजार से आके घर पर नहीं आया था। नहीं आया था। बाद में नहीं। सुबह में कहाँ मिला उनको? उनको सुबह मिला उधर रास्ता किनारा, आदमी जो काम करने को जाता था, कुम्हार खेती में कोड़ मारने का, वो आदमी आके बोला था, तब लड़का लड़की सब जाके ले आया खोल के। फांसी वहीं में लगाया है? हाँ। जंगल में? हाँ, जंगल में गाछ में लगाया था। क्या नाम है उनका? पुनवासी चौहान। हाँ, जो गुजर गया, उनका नाम क्या है? उसी का। पूर्णवासी चौहान। उम्र कितना होगा? 60 होगा। ये गांव का नाम क्या है? नेगबेहबी। Vosik niphai 21 arni ke India angkangpi along semi International Yoga Day kechalon pon ason thakthaksi Nijang Karbi Anglong BJP Socheng Mondol Committee atum pen semi International Yoga Day talon dun. Yoga Day arni ketalon pon nangkok labangke methang e-ok epran aphan chot kalisi longle thengpi thengphrang pen semi mephun me-et nangji. Ok apran kemesen nangji le putangte thengpi thengphrang pen semi arong epon nangji. Atheke monit atum aphan abangke thengpi thengphrang pensi tomon kipi. Arnisi along liter 16 oxygen nangji. Jongsi thengpi eponlo putangte erong athengpi along pen bang 25 atum aphan abangke oxygen pi-unpo pusi MP Amarsing Tisso pen pachini pon. Lapen ke prapjin pen Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen ke Dima Hasao along semi Ayush Hospital kimrang ponpo pusi MP Amarsing Tisso pen pachini ponthu. Yoga kopi akhei si pini important pi nangkok ma, ardi pipon nangkok ma pu abang lapu-an lo je. Non 2025 ke One Earth, One Health. Lasi itum matro health mane matro e-ok epran chot ta kali alam abangke. Health mane la itum kadokave tomon pen chenglok, lang pen chenglok, lapen longle pen chenglok, lata kadokave meponsen nai. Lasi pining abangke la One Earth, One Health pulo. La ilitum oxygen pen chenglok kadokave ta lasi ilitum a Prime Minister Narendra Modi ta dengpoklo, Ek Ped Maa Ke Naam pa. Ti, lasi itum ke thengpi thengphrang pensi oxygen kelong. Anke inut amonit arnisi oxygen ke 16 liter nai. Lasi jongsi India kadokave abangphu ta thengpi arong che-ereplo pulo tangte inut amonit oxygen kenai ke 16 liter lapen thengpi arong kethek ke 27, bang 27 aphan ke oxygen piponlo. Lasi la kadokave itum surrounding ta mesen nai, laphansi World Yoga Day biponlo aningkanvang ta. Department do, Ayush ministry ta dolo. Lapen Ayush ministry pen Karbi Anglong aphan sitame 30 bedded hospital, Singhason MAC constituency Longnit along kimponpo. Lapen ngechu Delhi along netum la Ayush ministry pen kachingvai chingsai ahut sitame je a district tin sitame Ayush hospital abangke nangpipon nangji pusi neli choningri tanglo. Lapen ke Minister Ganpat Rai, Pratap Rai Jadhav sitame nangchechaklo, je Dima Hasao sitame isi piponpo, lapen West Karbi Anglong a district pusitame ladak ta isi nangpiponpo pusi alangli nangchechaklo. Lapen ke non ke isi ke nangpiponlo, lake la Botor Bokan tender ta call-etlo, Botor Bokan mesenlo pulote la kekim ke chengponpo September, October achiklo pen lake. West Karbi Anglong aphan. Labangso Yoga Day paman pan along MP Amarsing Tisso, Socheng MAC Headsing Rongphar, VDC a Chairman Jonasing Kro, Hamren Municipal Board a Chairman Roman Pator, lapen kaprek kaprek manpeng ta chetongdun pensi labangso Yoga Day arni ketalon mesen pen pachun pon. Hamren pen Raikom Bey, Karbi Longri Abirta. APHLC party pen chi-odunsi BJP along kachepa-okdun Sonjit Dera pen pherangke amei kani pon. Sonjit Dera pen kaningje pon ateng le putangte, kedamtang Vosik niphai 19 arni Langpher ahavar Ruri Langso along APHLC party atum pen kangtang amei kangni pon along APHLC party Langpher ameiphu Komla Enghi pen kaningje pon ateng le putangte, BJP along kachepa-okdun an atum abangke jontu janavar bi phak vo ador anta ave pensi BJP atum along chejordundetlo. Lapen Sonjit Dera abangke APHLC party along thangnat arpu ta ave puta alangli pen puthot arbok ponthu. Along kachepa-okdun pu nanglitum theklongji, dak leaders atum inut ta chepa-okdun abang ave. Lake APHLC amen chekrongsi halatum ta chejordamlo amena amena aphan. Lasi neli pudam abang lalo, lake chejordam atum an kelangdam pulote latum ke hala jontu janwar adam anta ave atumlo, avelu ave atumlo lahai ke. People Laso alam aputhak pen Sonjit Dera pen lamvoi kipi pon ateng le putangte, APHLC party Langpher ahavar along organizing secretary arpu do ave labangke calendar along pen neli photo lapen ke organizing secretary puke tok thek pon longpo. Lapen ke BJP along chepa-okdun ke chainong bi vo phak pon ador pen le chepangbar pon kali. Bonta BJP atum keklem kedam kemesen lapen ke BJP atum kachingthur asai keklem pon thekdun longsi BJP along chepa-okdunlo. Lapen ke non kevangsi MLA kilik ahut sitame APHLC party atum abangke remvek selang puta Sonjit Dera pen puthot lamvoi pipon. Organizing kali kalang sitame alangtum ta appointment ke ave. Alang mata ave, pen itum dak klemrappet amonit atum anta appointment kipi sok anta. Sitame non nephan si nangpusi lake officially ke avelang. Lasi lahan ke appointment ata pipelang, lahan ke officiality along ave, avelang. Lasi officiality along ave pulote neli chuhet ta press meet vang ke. Laso alam ke, lasi la calendar along te komat ma kebi pulote la calendar along ke pikam te lahai tok ang ang nang ke amen ke. Amuk organizing secretary kali. La amuk laso arpu lo pulo pikam te lahai bi ang ang nang ke. Lasi neliphan nangpu ke je APHLC kedun amonit atum an ke latum ke sob BJP amonit si ke joining pusi nephan latum nangpu la. Latum hala biphak ador an adam anta ave latum che-surrender. Are netum biphak ador pen le netum pangbar dam kali, netum ke okol development nangji pu ajoine pensi netum ke kedun. Alangtum ko-an adin pen alangtum bangji bo, hai chepahai thekji bo, chepahai thekji bo pu. Latum chepahai thekthe. Anke alangtum abang ke non hem non MLA along ta, MLA non nangle bom ta, alangtum hai masi ahe APHLC ke. Alangtum guarantee pidak hai masi ahe latum ke. Latum penang an latum non rong sor han than dam je non next ke netum haiji pu. Ko-an asal pen lo latum kevang, kevang, kevang latum MAC pen chenglok latum chepahai thek ma. Haihe latum ke guarantee pidak latum non ke non ningkan thomkep ningkan pho ta latum ke haihe latum ke. Latum ke APHLC lok ke hai masi ahe lo. Lasi neta matha-et si, latum matha-et si haihe pusi neta lapu na bang joi lo. Lasi alangtum ke ko-an ma kachiting ta latum hai masi ahe lo. Lasi nephan nangpu ke penang nang arbok nephan ta laso alam latum. Penang latum nangpu do je laso amonit ke kiba officially ke lang pipelang ajat jilang pusi nangpu. Anke aphrang klemrappet ke alang ke secretary le, non ke non abang ke president si alang chekrong le. Alangtum chebak soi soi le non abang ke. Anta non het alangtum meeting de J I Kathar sir la irrigation pa, irrigation lo. Meeting ta latum non arpu chebak ta appointment pi ma latha. Pipe, non het latum arpu chebak ta appointment pipe latha. Lasi nephan appointment pipe pu nephan nangpu. Lasi hala biphak ador pensi nangpangbar pulote alangtum ta biphak lo ma lake. Laso alam ma pu mene. Netum ta biphak lo pulote alangtum ta biphak lo lake. Lasi ador adam avepin pensi latum, mane phokep, mane pharo isi pensi latum kiba che-surrender dun. Rong along ajat kachingthur asai le klemji pusitame tovar kemesen abang kenangsot lo. Jongsi tovar hingno lo putangte ajat kachingthur asai keklem ponji kalisi rat atum sitame kedam kevang kachelengji aphanta kesung doji. Lasonsi lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo pon angkang Langbang Rongphang atovar kehingno parpik ajok pensi rat atum kedam kevang kachelengji aphanta penang an ke kesung chetong pon nangkoklo. Lapen rat atum pen thesre sai chuti ketum aphanta kepon kevan hithi khulat along keponji aphanta kesung dokoklo. Lasi rat atum pen lahai thesre hithi khulat along kepon kevan lapen rat atum kedam kevang kejoi muchotji aphan pusi rong sera thurpak pensi tovar cheselam ponlo. Kedamtang apor ahut sitame EM Richard Tokbi sitame labangso tovar kecheselam pon alongsi cherap chetodunlo. Lapuson thakthak si non sitame nini apharman JCB nangrapdun asonte mesenji pusi rong arat atum pen EM Richard Tokbi aphan choningri pon. Rongphar arong an. So dak kedam kevang sabo ka siksak do. Siksak ka sik o mane siksak o an. Mane barikha sek pulote netum kangdi kangthal men danglok. Lapen charli osomar ta lasi tovar pi. Aisa mandelo. Nge lasi keso ni punon, jan punon tame kachepon kachevan tame netum siksak do. Lasi dak local MDC Richard sir aphan tame kedamtang nangraplo. Alangli aphan churu ri un-e. Lapen ako alangli nangraplo, lasi rap ta raplo. Netum ta un-an pen netum ta cherap ponlo, alangliphan tame. Lasi non kevangji abang tame la non netum klembom akam tame alangli la-an an pu netum demand, lasi ning kangsam pen pini netum aphan nangrap thu, neli pithu asonte, ne parji pusi, alanglitum aphan ta chiningri dun alamthe la. Te pini pen ni ko-an nanglitum keklem tang? Pini pen anke netum niphli ta parchelo. Lasi laso dak keklem an abang ke netum methang khoros pen netum keklemlo. Lasi la kachirung chirungsi netum hedi. Laso chirung chirung ponsi laso pa pensi netum lason kene klemilo. Lasi idon inut idon banghini. Lapusonsi netum chepamamsi netum klemlo, pini pa niphli ta parchet an ho. Lasi pini kethe keding atum aphan, sar atum aphan tame chinidunji ning ham abang lahelo. Lasi pini kedamtang asong thak ke-onglo pi tame sap alam same same rap asonte pusi. Kethe keding atum sar atum aphan tame chinidun alamthe. Te edi. West Karbi Anglong lakha nerkep Hamren MAC constituency keparlopon Tilehor along Hamren BJP Mondol Committee atum pen chepatirpi ponsi BJP kangdang amei kanipon. Labangso BJP kangdang amei along pen semi kaprek prek rat chari along pen don 145 ahemtun atum BJP along chepokdun. Labangso don 145 ahemtun atum aphan semi MLA Rupsing Teron lapen ke EM Mongol Sing Timung atum arideng pensi dengpon. Labangso BJP kangdang amei along aluhi aman pen MLA Rupsing Teron, EM Mongol Sing Timung, Hamren Municipal Board Vice Chairman Joysing Enghi, Commissioner Clinician Ronghang lapen danglok BJP along klembangphu bangphi atum ta chetongdun. Non nangkeleji MLA kilik ahut abangke Hamren constituency along pen semi BJP atumsi haivekpo pusi EM Mongol Sing Timung pen pachinipon. Hamren pen Raikom Bey, Karbi Longri Abirta. 45 APHLC pen itum BJP along nangchepokdun. Nanat pen lo nangchepokdun ke? Ya. Konat area pen lo nangchepokdun pini? Lake mainly ke ladak Harlong chebat lo. Lapen Kolong achet so do, lapen ke Dera lo, lapen ke, lapen ladak hale heri atum, Bhodro atum lo, Bhodro atum along dolang lang. Karna la MLA kilik aphan dak Hamren. Chuba dam ta ke ladak mane 72 ke kerem do he. Tano bong ke kerem ke question avelo, non ateng pulo ta haivekpo. Athe monit atum theklonglo je approach la APHLC along dun pen, APHLC J I Kathar chubai tap chubai phu alam ke nije pen non latum chinidunlo. Laso si non ma puthot latum ke aphrang atum BJP alongsi do monit atum si. Ta hala isi hawa nanglelo, isi party akimi nanglelo. Amatsi ladak keklem kedam koson ma pu kelangdunlo, thekdunlonglo. Chinilo je la ke rat aphan chubai, rat aphan chongthuilo. Laso apotsi puthot latum ako BJP along chevangthulo. Laso non le ma kevangji ahut MLA election ma ke haivekpo laso alo, local committee pen ta. Vosik niphai 21 arni Phrekjam along semi International Yoga Day pamanpon ason thakthaksi West Karbi Anglong Voithalangso Serdihun Aklam along semi Kendra Bharati West Karbi Anglong Ekal Abhiyan atum pen chepatirpipon along Semson Sing Ingti College, Borpathar Girls ME School atum cherap chetodun pensi International Yoga Day pamanpon. Musumi Teronpi pensi yoga keklem nangji aron ateng pensi thanponlo. 10, 11, 12, 13. Lapen ke yoga keklem kenangsot lapen ko-ansi ok apran aphan kemesenji ma pusi alhi sarpo Doctor Biswajit Roy lapen ke Lipson Bey atum pensi jumesen jumesen pen than pachiniponlo. Lipson Bey, Kendra Bharati West Karbi Anglong lapen Chairman KKC Tacticians, Monsing Tokbi, Musumi Teronpi lapen kaprek prek manpeng kedun chetongdun pensi labangso ajaimek mesen pen pachunpon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Yoga Day pini dak Serdihun Aklam along Kriya Bharati, Ekal Abhiyan, Semson Sing Ingti College, Borpathar Girls School, ME School, Chenlok, Kumaran, dak Kachara, pen pini dak International Yoga Day dolo. Mesen pen pachunponlo. Yoga itum aphan kenangsot, itum yoga apran kemesenji aphan. Yoga kori pen itum keso ke-un-e dak kejoklo. Laso awareness lo, lapen pini pen dak isi a-message manlo, itum Karbi ba Karbi Anglong arat atum dak pen message dolo, labang ke itum yang lo lapen dak yoga pini dak dolong. Nangke thana abangpi Sumi Teronpi Guwahati besi bang alang, alang dak choro, lapen dak Kriya Bharati, Ekal Abhiyan, lapen dak school thana chera bukan. Pini abirta apung ke la-ansi kangton pon-iklo, lasi dome thame kardom.